to the people of Malawi to go and vote on May 21st. And the second part will be to share our observations in as far as the preparations are concerned. There is a few concerns which we think are major that the Malawi Electoral Commission should be addressing before we proceed with the elections on Tuesday. And to that effect, we will be later on in the day writing to the Malawi Electoral Commission to highlight the specifics that we would like them to address. I will give my remarks in Chichewa as well as in English. I'll start with Chichewa and then I'll switch over to English once I am done. Okondeka Amalawi anzanga, mawa uno pamene ntchito yathu yomema mtundu wa Malawi kuti tikavote pa chisankho chapatatu cha chaka chino. Pamene tikumaliza tinaona ngati ndichofunikira kwambiri kuti ine tikukumbutseni zimene ife UTM takhala tikukamba kuchokera mwezi wa July 2018 pamene UTM inakhazikitsidwa kufikira mmawa uno pamene ikakwana 6 o'clock, ndiye kuti ntchito yomema anthu kuti akavote lachiwiri lino itsekedwa. Ife tinabwera titamva zosowa za mtundu wa Malawi, kulakalaka kusintha, ndipo tagwira ntchito molimbika usiku ndi usana kukhazikitsa uthenga wa chiyembekezo kwa mtundu wa Malawi. Pamene tikuyamba kusintha zinthu Malawi muno kuyambira pa 23 May kupita kutsogolo, masiku zana oyambirira tidzachita machawi popanga zotsatira izi. Choyamba, kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu osachepera 1 million uno Malawi mchaka choyamba. Chachiwiri, kutsitsa mtengo wa fertilizer kuchokera pa 23,000 kwacha pathumba kufika pa 4,495 kwacha. Chachitatu, kupereka malipiro okwerera kwa mafumu, komanso kupereka ndalama zosachepera 15,000 kwacha kwa anthu onse achikulire azaka 65 kapena kuposerapo kuti adzathe kuyambapo kuzisamalira okha. Chachinayi, kuchotsa misonkho yowonjezera pa magetsi, madzi, komanso pa internet ndi katundu wina ofunikira pa khomo. Chachisanu, kuchotsa misonkho pa zakudya za nyama ndi nkhuku. Chachisanu ndi chimodzi, kukozanso ntchito za ulimi kuti tikhale ndi chakudya chokwanira komanso kupeza phindu lokwanira. Chachisanu ndi chiwiri, kuyambitsa ntchito za mafamu akuluakulu m'maboma onse a dziko lino la Malawi. Chachisanu ndi chitatu, kuchotsa msonkho pa malonda a fodya komanso mafuta a galimoto. Chachinayi, kuthetsa quota system. Chachikhumi, kuonetsetsa kuti onse amene adatenga ndalama za boma mwachinyengo abweretsa ndalamazo kuzibwenza ku mtundu wa Malawi kuti zigwire ntchito yoyenerera kutukula miyoyo ya Malawi. Chakhumi ndi chimodzi, kukonzanso kayendetsedwe ka ntchito za boma polemba, kukweza komanso kuwapatsa kugwira ntchito mboma malipiro okwanira, kuthetsa ndale pakasankhidwe kapenanso pakalembedwe kapenanso kakwezedwe ka anthu pa ntchito. Chakhumi ndi chiwiri, kufufuza ndi kuwunikanso mmene anthu a business amapezera ntchito za boma ndi cholinga chothana ndi ukambirembere. Chachikhumi ndi chitatu, kupereka mphamvu ku bungwe la ACB komanso Financial Intelligence Authority komanso mkulu wolondoloza za chuma cha mabwana a mboma kuti agwire ntchito mosaopa wina aliyense. Khumi ndi chinayi, kusalola kuti anthu azembe kupereka ndondomeko za mmene adapezera chuma chawo. Khumi ndi chisanu, kuchotsa lamulo limene limateteza mtsogoleri wa dziko lino
kuti asafufuzidwe kapena kuzengedwa mlandu pamene ali pa mpando. 11 kukhazikitsa lamulo lothana ndi akuluakulu a mboma amene ambapeza chuma mwachinyengo. 12 kukonzanso ntchito za kampani ya ADMAC kuti ikhale kampani yotumikira mtundu wa Malawi kupititsa ulimi patsogolo, kukhala nsika odalirika kuti alimi ku Malawi kuno apeze phindu ku ulimi wawo. 13 kuonetsetsa kuti muzipatala muli mankhwala okwanira, zipangizo zokwanira, madotolo ndi manesi okwanira, komanso kuti ogwira ntchito choterowo akulipiridwa moyenera komanso pa nthawi yake, ndipo angakhale nyumba zimene amagona zikhalepo zokwanira ndi zabwino. Powomba mkota tikutero kuti zampanipani ndi chipsinjo cha umphawi umene uli mdziko lino tonse tikuzidziwa. Ife a UTM tidzachilimika pogwira ntchito mwakhama ndi luntha kuti dziko lathu litukuke mokomera mbadwa za Malawi. Ntchito imeneyi tidzayigwira mwakhama ngati mmene tapangira kampeni ya UTM kuyambira pa 21 July 2018 pamene chipani cha UTM chinkakhazikitsidwa. Ndikupempha Malawi tonse kuti tikhale tcheru nthawi ino yovota kuti zachinyengo zina zilizonse zisachitike. Kwakukulukulu tonse amene tinalembetsa mavoti tiyeni tikavote mwaunyinji. Tisayiwale kuti tonse tili ndi udindo okhala ma monitors a chisankho ichi. Tikupempha mtundu wonse wa Malawi amene adalembetsa kuti pa tsikuli tituluke mwaunyinji, tisafoke, tilimbikitsane. Pa 21 May tsiku limene pa Chingerezi tikuti day of sacrifice, koma pa Chichewa tikuti ndi tsiku lokuti tonse tidzipereke kwa toto moyo kuti dziko lathu lino liyambe kuyenda chitsogolo. Tikuthokoza Malawi wonse pa ntchito yotamandika yomwe tagwira pokwenza Malawi watsopano, ndipo Ambuye akudalitseni. Koma pamene ndisanamalize kuwerenganso uthenga umenewu mu Chingerezi, timafuna ndikambepo pang'ono zimene zikutikhumudwitsa malingana ndi mmene kukonzekera chisankho kukuchitikira. Choyambirira, pali nkhani imene tayipeza kuti pali gulu la anthu amene asali apolisi amene aphunzitsidwa kuti agwire ntchito ngati ndi apolisi. Anthu amenewa amene anabwera kuno kuti adzaphunzitse pa ntchito imeneyi ndi mkulu wina amene anali Commissioner General wa polisi ya ku Zimbabwe, Mr. Augustine Chihuli. Ameneyu ndi munthu woti ku Zimbabwe anathawa chifukwa cha milandu ina imene akuopa kumeneko. Ndi mkulu ameneyu amene anamuyitanitsa achipani cha DPP kuti abwere kuno adzaphunzitse anthu ena akhale ngati apolisi. Tikupempha kuti Mr. Chihuli achoke kuno ku Malawi asatisokonezere chisankho chathu. Chachiwiri, kunsanje ndi kuchikwawa ma police station akumeneko sanatumidwe nawo pa ntchito yokaonerera chisankho. Tikuwapemphanso abunkwe loona za zisankho kuti mchitidwe wake umakhala kuti police station imene ili dera limenelo ndi amene amakhala patsogolo kuonerera chisankho, ndipo akaperewedwa ndi amene amayenera kuti ayitanitse asilikali owonjezera. Chachitatu, kukaronga ndi kumzimba tamvanso nkhani zokhumudwitsa zokuti anthu ena ngakhale usiku wa dzulo lomweri amafuna kukalanda ma ballot paper kuchokera kwa asilikali ya Malawi Defense Force. Tikuwapemphanso abungwe la Malawi Electoral Commission kuti amalizitse ndanena kale kuti tiziyalembera lero lomwe lino kuti aonetsetse kuti izi zakonzedwa chisankho chisanapitirire. Chachinayi, tinamvanso kuti dzulo kunachitika msonkhano ku Blantyre pamene bungwe la Makra limafuna kuti atimitse communication yonse lachiwiri. Tiyathokoze maloya amene anapita kumeneko, Amalawi akufuna kwabwino kuti ananena kuti zimenezo ndi zinthu zosathandiza. Timafuna tiauze anthu ogwira ntchito ku Makra. Anapita ku Makra kukatumikira mtundu wa Malawi, osati kukatumikira anthu ochepa amene ali mbava, anthu atsankho, anthu odzikonda, anthu osakonda mtundu uno wa Malawi. Tikudziwa kutinso pali
njira zina ndi maplani amene akukonzedwa ofuna kutenga ma ballot paper ochonga kale kuti azikayika m'mabokosi kugwiritsa kagulu ka anyamata amene analembedwa ntchito ngati apolisi. Mwachidule pali gulu limene likuyendayenda, tanena kale kuti dzulo ena anapita kukaronga ndipo amafuna kuti akatenge ma ballot papers amene akusunga asilikali a Malawi Defense Force. Tiwathokoze asilikali amenewo chifukwa chokonda dziko lino ndipo tikuwapempha kuti apitirize. Ndipo pomaliza penipeni tipemphe Malawi tonse kuti tikhale cheru, tisagone, chifukwa akatyali amenewa mbava zimenezi ziyesetsa kufuna kuti zikhalebe mboma kugwiritsa ntchito njira zina zilizonse kuphatikizapo njira zosavomerezedwa. Zikomo kwambiri Amalawi nonse, tikufunirani chisankho chabwino lachiwiri lino. Tikumbukire ndi udindo wathu kuvota ndi kusankha atsogoleri amene ife ngati mtundu wa Malawi tikuwafuna. Ambuye akudalitseni. I'll now give my address in English. Exactly 10 months ago, we rose up to the challenge of transforming our country from a state of dire poverty to prosperity. This has been our message. Through the concerted efforts and sacrifices of many Malawians from all walks of life, we have courageously put across the message of hope and faith in making Malawi a better country for our generation and future generations. In our quest to see that Malawians enjoy the fruits of the new UTM leadership in government, we will get down to business immediately from the 23rd of May 2019, and the following interventions will be put into effect. 1. Get down to work on creating 1 million jobs within the first 12 months. 2. Reducing the price of fertilizer from 23,000 kwacha per bag to 4,495 kwacha. Number 3. Establish a general monthly allowance of 15,000 kwacha to all senior citizens aged 65 and above, and this would enable them actually to buy 3 bags of fertilizer. Number 4. Remove VAT on electricity, airtime, internet bundles, water, and household essentials. 5. Remove VAT on all foodstuffs such as meat and poultry products. 6. Restructure the agriculture sector in the areas of food productivity, cash crops, access to markets, agro-processing, agro-business, and modern farming technologies. 7. Start work in earnest on establishing mega farms. 8. Remove all non-value added taxes / levies on tobacco sales proceeds and fuel. Number 9. Abolish the quota system of selecting students to institutions of higher learning. 10. Offer a 30-day amnesty for those who have stolen government money or benefited from such stolen money to give back the money to government for the benefit of all Malawians. 11. Arrest all corrupt fat cats and seize all their ill-gotten assets, and this is very much in line with the Financial Crimes Act. Number 12. To reboot and re-energize the public sector reform and embrace a merit-based system of recruitment, promoting, deploying, and motivating the public workforce. 13. Carry out a review of all ongoing contracts to establish whether they were awarded in an appropriate manner and suspend those that were not. Number 14. Give the Anti-Corruption Bureau, the Financial Intelligence Authority, and the Directorate of Assets Declaration full powers to execute their mandates without boundaries. Number 15. Zero tolerance on non-compliance of assets declaration. Number 16. Pass legislation to remove immunity from prosecution of a sitting president. 17. Pass a legislation to deal with unexplained worth or worth that cannot be accounted for. 18. Revamp ADMAC
to start serving Malawians again, especially local farmers who are finding it hard to find a reliable market for their produce. Number 19, ensure sufficient availability of medicines, medical equipment, facilities and personnel in all public hospitals. We will see to it that all fully qualified health workers are employed in the health sector. And 20, do a rich picture, a 360-degree analysis, stakeholder engagement with all the players involved in making Malawi work at a pace and in a manner that will stimulate rapid economic transformation. This will be an ongoing effort. Since we understand and appreciate the agency of moving Malawi out of poverty, our approach to running this country will be a serious business. We will delve into this task with the same zeal and vigor that we have shown in the last 10 months since July 2018, when UTM was launched. I would like to urge all citizens to be vigilant and secure our precious votes by playing the role of monitors at all polling stations. We should not allow any funny activities to be happening around us, especially on the voting day. I'll now very quickly mention some of the concerns that we have noted as we prepare for the elections on the 21st of May. Number 1, there is a gentleman by the name of Mr. Augustine Chihuli, who is a former Commissioner General of the Zimbabwe Police. He is a fugitive on the run and is responsible for deploying police uniform to DPP cadets. We demand that he leaves this country immediately. Number 2, we have also received information that in Msanje and Chikwawa, the police have not been involved in the monitoring process, have not been deployed there. We are therefore calling upon MAKE to investigate to ensure that we have got credible elections. Number 3, in Karonga and Mzimba, there were near shootouts between MDF and some police impersonators as late as last night, and would like to commend the MDF personnel for standing firm in defending our democracy. Number 4, we also understand there was an attempt by Makra to shut down all communication services on the polling day, and this was a meeting that was convened yesterday. We would like to commend the legal minds that sat in that meeting for advising against such a decision. However, we would still like to remind the personnel at Makra that their job is to save Malawi and not to save a few selfish and greedy politicians. 5, we are aware that there are plans of seeding pre-marked ballot papers using some police impersonators. We will keep vigilant, and like I said in my opening remarks, we are going to be submitting written communication to the Electoral Commission so that these issues are addressed as a matter of urgency to ensure that our effort is not in vain. We would like to see a credible and fair elections on the 21st of May. We have at no time doubted the integrity and the ability of the Electoral Commission to give and manage a credible election. We condemn any efforts to stand in the way between the Malawi Electoral Commission and a fair and credible election. We will be monitoring the developments and will be sharing as time goes. But at this stage, we would like to commend those that have been vigilant, those that have been keeping their eyes open, those that have got their ears on the ground to make sure that this election remains a credible election. We have had elections in the past. We have had presidents in the past that have overseen good elections in Malawi. We would like to urge the incumbent to ensure that the same is the case on the 21st of May so that Malawi continues to enjoy peace and stability. I thank you and I wish you God's abundant blessings today and on the day of voting. Thank you very much and good morning.
kuyasunga Israeli sagona, usiku ndi usana iye sawozera. Kuyasunga Malawi sagona, usiku ndi usana nditusapetira. Sangati rekerere ife tiziputika mpaka kale. Sangati sirire ife muzanjala oipawo. Sagona sawozera, sangati rekerere ife muzanjala oipawo. Sagona nditusapetira, sangati sirire ife muzanjala wantu wankanzawa.